Twi chwng tini o press bwskango phaikha, puilano 12 Takarjala somosto gono debota rokno puilano hambai, 44,843 jon o Bidhan Sabha voter tongo. O voter rokno belai belai khe hambai mano, tai press media, print media rokno hambai, tai arekha jotono hambai, tai somosto je nirbachoni je sorkari kormochari je niyok khaijak, borokno hambai, tai joto Bharatiya Janata Party, IPFT, Tipra Motha, joto o nirbachoni o Takarjala basini joto kormokorta rokno hambai tai khulumwi yapharo. Khwna phung khe chini Baba Goria mwtai tei Baba Goria no khulumwi janogwi joto 12 Takarjalani sunagrikno khulumwi yapharwi tini Jampuijala Bharatiya Janata Party office o je phungni 7ta ni simi 4:30 jora je nirbachon je vote namani abo susto khe mamani bagwi, susto khe paimani bagwi belai belai kheno e Takarjala Bidhan Sabha ni sunagrikno belai belai hambai mano. Bishes khlaiwi chwng tini kha khaio nokni madhyome sara Tripura rajyo, sara Bharat borshoro ei Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ebong J P Nadda ebong Tripura rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha ebong Rajiv Bhattacharjee sir borokni nirdesh onusare je Tripura hao je tinini o nirbachono je violence wngyawi je tong kwchang cha kwchang narwgwi phainai Tiprasarokni o Tripura rajyoni hamkraini bagwi je shanti khe tini je nirbachon lai khaimani bagwi belai belai kheno chini rajyoni netritwo o total ego chini 52ta booth center tongo. O 52ta booth center ni joto karjokorta chini polling agent tongnai rok joto kaham khe ego paisugwi riphut rok himai kho. Tabuksa jora tei prai 80% klaijak. Chwng kha khaio 85% obossoi chwng ego percentage mannai. Boni bisingo chwng 75% jeskno Bharatiya Janata Party, BJP, IPFT jot je prarthi bo 75% manwi pass khainai. Chini oi Takarjala Bidhan Sabha ni bagwi hambai. Press media, electronic media, bondhu songno. Tani ba chwng tini 2024 Lok Sabha election tini 19 tarik April o je paithak phaising thangwi tongo. Boni bagwi chwng o Takarjala amchaini lukurokno chwng Bharatiya Janata Party ni wngwi tei Tipra Motha ni wngwi tei IPFT ni wngwi jotono kha kaham yapharo. Tani ba joto kaham kwrwng khlaiwi utsob mejaj hai khe ba chwng utsob bo je tongthokmani hai khlaiwi joto tini kaham kwrwng khlaiwi booth center o phai vote rok phaiwi mani bagwi o amchaini lukurok haiya khe ba Takarjala Bidhan Sabha ni amchaini borokno jotono kha kaham tei chibai yapharo, tei hambai ma yapharo, arakha doptor tei booth kormi rokno borok bo haino kaham khe chwng bai cooperate khlaiwi je jonogonok bai kwrwngwi je kaham khlaiwi vote lamani bagwi. Asa khlaio chini o, tini no oroni hoiteno sara Tripura o barta sogano. Je chini oni je poristiti kaham ba nokbar kaham sibui je election pai mankha, kha khlaio, chwng o sara Tripura bo chini oroni haino wngkha na hinwi chwng kha khlai. Hambai. Mondol theke hambai ma janogo, tai chini Takarjala ni police station Jampuijala, nini Takarjala, nini Radhapur PS ni je daitwo tongnai prosasono borokno belai belai hambai ma rwo. Ang kha khaio tini o Bidhan Sabha kendroni joto sunagorirok je 80 hoite 85% je vote rwui je kha kuphur khlaiwi tongthok chathok khlaiwi ekta utsob mela hai khlaiwi ekta je bising kwtalo pali lama hai tini je vote ni je din je utsob je bagwi palaimani bagwi rajyobasi je bagwi, rajyobasino belai belai hambai ma rwo, chini Takarjala basino belai belai hambai ma rwo. Phainaini salo je bwskangni 1 masni pore, phainai bwskangni je 4 tarik je chini pholafol wngnai sara Bharat borshoni 543 ta nirbachon pholafol wngnai, o jagao chini Bharatiya Janata Party ebong NDA sorkar obossoi gothon khlainai, gothon khlaiwi Tripura rajyoni somosto borokni manthai sokthai somosto je tripartite je chukti wngmani borokni je asa tongmani asa obossoi purno wngnai hinwi chwng kha khaio ebong rajyobasi abono naisigwino Bharatiya Janata Party tini o borom gwnang je chini kwcham Mukhyamantri Biplab Debno je Poddo Bubaro vote rwmani chwng asa khaio, obossoi kwbang vote bai pass khainai chini Dirgho Biswas ebong chini prarthibo chini Takarjala Jampui Girls School o berai thangkha, ebong rajyobasi ebong Takarjala joto voter tei khuchi wngwi tongo. Aboni bagwi belai belai hambai, tai chini rajyobasi, kendro ni neta, tai rajyo ni neta, tai Baba Goria ni ashirbad bai joto kaham kwrwng khe tongwi chini bwskangni je pholaphol no naisingwi tongwi chwng pholaphol no dino joto tong kwchang narwgwi jotono hasi khusi khaiwi mwsai manang hwnwi o asa narwgwino tini press bwskango phaimani pairwkha. Jotono hambai tai khulumbai khe. Bharat Mata ki jai, BJP jindabad.